Vijalikatura gonanawe. Vijalikatura azazala horikai. Avesala nanta yamile wa ula. Vijalikaite muaninda jamala wa ora. Uvela ula yamile samaya. Oh, vijalikatura gonanawe. Vijalikatura azazala Kalau Yesus ya. Hadis ini boleh bang. Awal lagi. Lamu banga udi meje. Nyawa nai kalau. Anga beragata.
Siwadalinga pesi kama sikanu Rasina munsi Ayo aura ulazi Uzeki sana Ya wana woge Oda duye Zaka hamuta Siwadalinga pesi kama sikanu Ayo aura ulazi Uzeki sana Ya wana woge Oda duye Zaka hamuta Nanje jebe kabe chakasi Gampa kabe chayike Nilfi kani nalaka Bana Kajalantana nabulela hewe Bana Kitamutapu Utata kitata Mwana uyabona Atitibanya ifasha Tibana shaba buchabela Bana Oh Bali hapa kwetu seza Bali hapa kwetu seza Ndadema sija wimute wapina
Nanje we ka be chakasino. Nkampa ka be chaipere. Nifi kyang ka le bitso lena la ka. Kala ba bua ka wena ke thutsela la bolela ka swa bohloko nna bo tshomje bula mangwe ba shanyana beso Mwana ya bona ndate masitjawe tsathi dibanya difatlo tsa jika tsa shaba botshabe tsa shaba nna ya boga jale ya ba godise tsa ndate masitjawe motao happy ha kompana ka ga ntwa thutwa to makgola nna mokuku wa karata tsa loti ba shankana beso o tla nkwa ke ditsheo wa tsheya hela o tla bona ko bena ke fase setipeto makgola nana bolela hela ba shankana beso ke khumame ka ga ja toga ke kile na kana khokong phata ka mangope ba shankana beso ya bona go koditsana sele ukule haholo ya bona le tlwaetse ba shankana beso ko tla ka mo go ka pheleu hela sa ke se ke ntsa inama mothong halolla taulla tsepe purula magwele seala le monna le mmana le mosesanyane he a iso kwa na difila ka pole tama go mo ba tshanyana beso ba zinta jereke o tlo mpona ke motho ke satane ke la kgethi ke tlola ke diela batho nna na bolela ke metsi ke a botshoute nka he go nganke ke be ka ba chakasino nkampa ka be chaipere nifi ke nka le bitso lena la ka bana ewe bana ewe ndate masitja ngwa pa ke mama Mwana ya bona ndate masitja masitja nkampa ka lo ga gauta ka lo ga botselo ka lo ga bubedu ke tla ke bua ka lo ga dingala ke tsesu ke ke ga thata ke motho wa mo kana mokubo wine sentsa pingwana wa lebele ga di talenta nna bolela gele le wa botsoke a binala me ngwana wa Josefa mosingmola ba bakaneng bana ho bo Paulo wa mosia motho wa tsi mosingmola wa sia tomadi kwiding bo mawetshelo wa botseisi ke ba batsa banna ba muyana ba kile maya le nna o kwetele tshwabola chakasino nkampa ka be chaipere le kila nka le bitso lena la ka bana la ile melao ya banna ba thata wa ile madimo a nka Mwana ya bona ndate masitjawe Sashaba nna ya boga jale ya ba godise tsa ndate masitjawe motao happy ke se kutana na bolela tsepela ja mogwa ba shanyana beso itheuwa fela na bolela hela itheuwa fela ya botsoute ba hlankana beso ntshela kwa tamatiki e pogaso fela ke le melele wa botsoute le ha ka dinne ha ja ka motho ke tsa mohlolo he masitja ke batla uetse ba shanyana bana le fatshelena ka hohle ke itse ba tsamaye ba ye masegua ga toropo phaleising ba betse mo kana moshwashwa taba dimpe ka ga khutlwa se bakeng ke a rona nna ntse ke re go jalo kana bolela nna nke ke be ka be chakasino nkampa ka be chaipere nifi kyang ka le bitso lena la ka bana nanje be ka go ka le hae nkampa ka lo ga gauta ka lo ga botselo ka lo ga hubedu o ka ya butirisedi gele ngwana bo tsapang o ka ya butirwaila gele wa bomma batho o ka ngwana se senyonya bana ba dikgeleje ke a gola le maketsi le re ipate sena na bolela ha ya patela empa fela ipatile mmala nanje ke be ka be chakasino
kampa ka betjha dipere lenyefe ke la nka lebitso lena la ka banna ke la bue ke melao e thatana la bolela ke la bue ke mogela nkobo ka lebitso la ntate Masitha Mwana ya bona ntate Masitha we Zajijiwa ya libato zajika zashawa butaka zashawa ngaya boga Yale ya bagwe tse ntate Masitha we motho wa pina Atama tutu zaka morana tutu zaka ndwa Tekani musika wangia Ajia bulale wala munzi Takazamba tukisaya loyana Isaya Hawelele Itatama tutu zaka morana Itatama tutu zaka morana ndwa Tekani musika wangia Ajia bulale wala munzi Takazamba tukisaya loyana Isaya Hawelele Itatama tutu zaka morana Itatama tutu zaka morana banna Ajia bulale wala munzi takazamba tukisaya loyana Isaya Hawelele Itatama Isaya Hawelele Itatama tutu zaka morana tutu zaka Tekani musika wangia Ajia bulale wala munzi Takazamba tukisaya loyana Isaya Hawelele Itatama tutu zaka morana tutu zaka Tekani musika wangia Isaya wala munzi Takazamba loyana Hawelele Farto wala o fanno ha wala so jere pampa karo Panna kale yango fere kala bela ba jaga so kala kitaje ajere mare siyei no politika da tabe nyandala ya majeri de break mountain ay gara watu o bijale kwa musarari nuwa usara mamponga no usara twani repenza salare para pale chacha jama tampanaga wata maja yale salamu na usirikin sate ngai tumene kale nyana tabari angala maigana sari apata ese mahai nyana dingari jata waga upera mahakasi Kgotsong bontate le mme le kae batswadi re teng ke leboha baka sena bontate se lemphileng sona hore re ke re tlo tlang re bua hanyanyana ho se ho kae jwale bontate ke tla kopa fela ke tle ke qale pele ka ho bua pele le ntate Mahala mona e leng yena monga bashimane jwale ntate ha o ntumella ha ke botse potso hore na jwalo ka ile hore ka re ke kgetlo la bobedi o tshwara mokete ona ha ke sa fose ntate ebe o ka re diqholotso tse bang o kopane le tsona ke difeng mosebetsing ho a le moganaka a ke qale ho botsa bashanyana ke le masa bobedi se nda wale mathata ohle ha tshwane mathata bongata ya batswadi
haholoholo bana o tla re thusaneng ke no bona motho jale e ka go ikgamme ka legapo bana ka motho wa monna ke motho wa monna wa tisetsa ka ile o botsa ba shana ka 2006 ka kgwedi ya bo 8 ka 5 ba thewa Thabeng ka 2007 ka kgwedi ya bo 2 ka 5 ka 3 ka 5 ka 5 tsa kgwedi ya bo 2 ka se go bolandle mme ka nako eno baswi ba ka e ntse le moswi na ka mogolo a tlangwa ke ena ke le sedi ha wa ka di mathagalle bana mafikeng kwa tse tsa ipola le ena ke senyonya ke ngwana ga tija ga motšhanaka kana go eo ba se mo sona se ke ritse ka ba bedi ena ke maswisha ke motšhanaka le eno a motsho ke kgwaila ke mo gata de semete ka mona ka magabeng ke swage ya motho eno a maswisha o nyetse ga tšidi a e bjale eno ke motšhana ena ke motšhana ke swage ya bona e bjale eno mona ke kgatsedi yaka ke mampho mang e teng ke mmale dingwana thate Thabeng kwana mogonga suwa bjale bashangana bana ngaka ya bona ke ntate Mokgwabane ya ile mane peka modipa ke nana gore ka nnete ka ba taba tse ngata ke na tsona fela o thata ntate mona motho a sa tsebeng ntho ena ya rona a ka nna go monate a bona motho o ntse a tleya na le bothata bo bongata se ga di bua dina ka mogona gore gaute motho a nana gona e be bana ba batho ba kae e bana ga ba shwa e magu a itabuang mpa ka le ba kana modimo ke bana ba theoile ke le ba bana ba le tjena go tloa mona go ya kwana ka fela ke ba lebo a ile mona ba ile Thabeng le bana ba batho ba bangata kana ba go tla le bona ke le bonda mosebetsi o motle ka nnete ntate jole ke mona o fihlile pheletsong ya teng ebe o ikutlwa jwa a tshega nnete ke ikutlwa ke le motlotlo haholo le ka mo di kgannang ka teng di kganna ka bokgopo o pheuwe pitsa e belang ka mo le wena o tla ikutlwela ha o fihla ka mo le mang ka pole mang o tla ikutlwela thank you nda ke tla ho wena nda di le sedi ya ntate e leng wena mosuwe le teacher ka puo ya hona jwale ka poena morupelli wa bahlankana jwale ntate ho utlwala hore ehlile o batla o rupelletse ka matla ntate ho latela ka mokgo dipuo di ntseng di ipetsa ka teng ka hara motse ka mona ebe ntate o kgonne jwang hore o fihlelle boemo bong ya ntate ka nnete ke nnete ho bua ho ya ka mokgo ditaba di ukwalang ka teng ntate ha ke sebe ho bana kana go ngwe thwe ngwana phako se nna o igoka motho mo tla go bolela ke batho yenda ke ka mohlobong ka ke ka kelello kapo ka mano kapo ka sebete e hlile mo kgwa ga motho a sebete haholo ho etsa taba tsa mofuta o no ke sebete ha ke na letswala yenda mme ke bone kana go ngwe ho bona le ho kwa ga ke bone taba tsa ka ntse di tsama hantle ke gona ho tswelela hantle ke le mogana le sedi yenda mme ka mabaka a bua lo ka nnete ke le mogana le sedi ke re a tshile mona ha e so motseng making ka ntate go ho ntso ho etswa mesebetsi ya mefuta etse e tshwana le ona ntse ke re hona mpa he ka nnete ke bone ntse ke tswelela ho ke a shapa ke isana ke tshwere se phadi se maleme a mahlano ke shapa ka phadisa ditlou ke betsa tekebela ke betsa di agela merabilla ka mega sekopo ga le bonda di le sedi ya nda ebe o ka re se le kgetlo la bokae o ntse o binela
ka bontso go rupella ke hopola hantle ha ba ke a hopola gore jwale sena selemo ke sa botshelela nta ha ba ke hopola hantle e hlile jwalo ke sa botshelela le mose yanda ya lebo ntate Maswitjha ebe hang ka botsa mona pele gore na ebe lebitso le la Maswitjha lona o le thotse ka tsela mofuta ofe o ba go utlwisisa gore ka nna ba se lebitso la o la nnete jwalo ntate wa ka ha se lona la tswalo bitso la ka la tswalo ke Moeketsi la Mophatong ke Lekgutla yanda la bolo ya ba Maswitjha jwale di la fitla la tloga gona mono bolong ya ga ke tloella bolo ka be ke ketella go bona la bula ke nyanywa ke taba ena ya pina yanda ya ba bula se ka metse ka pineng ka mo fitlela tjena di bua le yanda ke ka mo go ditaba di tsa maka dinda jwale ke mona o so le jolo ka ho bolela o so le coach ka poena mogopelli ka poena mmineli wa ba hlankana ebe teng o ka re boemong bo o fihlelletse ka tsela e jwa ya ntate wa bonahala boemong ba ka ha ke ntse ke le moshimane ke bolla ke dia ka ba motho a hlaha haholo ha ke ntse ke binela jwale ho tloha ka morao ho nako eno fela be le hore batho bana ka ofela ba bone hore na mohlodi wa pina o ka ba ho kae jwale ka 2006 ke ha ile hore ke a qala jwale ke be wa mosuwe wa boraro ba suwe yanda ya ba jwale ho tloha ka ena nako ena eno ke a kgola ho di a tlola se le seng fela ke sa bone sena jwale ntse le ka mokgwa o le mong fela jwale hona jwale tjena ke terekile haholo ha ke bone hona le motho a tla thiba ntho ene ke bona nyeka e tla etsang empa neneng he ha se ka go rata ho ka ke ka mano le masene le di supportera tse ke nang le tsona yanda le la ha le boemong bona ke bona go ke fumana supportera tse di maholo mosuya ka moholo o matla haholo bontate banana be ke nang le bona ba matla haholo jwale ke kopane le dikukutane fela he ha ona motho a ka ba thiba jwale ke terekile hampe fela ke tsebe na jwale nna ke tla re mawe e ka mogauno fela ya le bona e hlile ke a kalla ntate tjhe o tla ikutlwela le bohle ba tla utlwa ba teng bashanyana ke bana ka morao ka mona ha jwale tjena o tla utlwa ho hope hore be tankenda ntate Kgwaile ndatwaga yandate go utlwa setumo fela ntate ka ntle ka mona ho thwe ka nnete ashe le pheile ditshepe ka mono ebe na ihlile ke ho jwalo ntate o jwalo ndatwaga o tla utlwa ga bere ka le mona eso o di yandate tanki ndatwaga jwale wena ntate Kgwaile boemo bo ba hore o qetelle o binela o bo fihlelletse jwang mo bona ba hore ke ba ipetiletse ke binela ndatwaga ha ke ntse ke le moshimane ke tatshiswa mona ke la ka binela ka thata ndatwaga mme itse selemo seo se ke tloa mono ka be ke agela ka ga chief ke binela chief mme wa nna wa ya jwalo ka dilemo o fitlela hana jwale tjena o emong bona go ke le mo bo yanda tanki ndatwaga atjhe jwale ntate ho ba hlankana bo se ile wa nna wa ba kwetlisa ka poa feta ho bona ebe ha o ba sheba hona jwale tje o bona eng ho bona kore o bona ile batho ba jwana ihlile ka nnete ba o bona ile banna ba fetwileng e sa le ba tloa matsong a hao jena tloga ke bona ntse le banna be lo ke ntse ke ba tseba ka mogolo ba leng ka ona yanda tanki ndatwaga ke a le bonda ntate Senyonya go zonda doa go utlwa hangata dipineng tsa ba hlankana bana lebitso la hao le ntse le qhoma ka mono ebe wena lebitso leo ho tlile jwang le o le fumane bitso lena la Senyonya ntata ke tla le thola e hlile ne taba go bane ke le thotse gale ha malome a ne a phatsitse ka le mosetsana phatse ka sona sa ntse se bolela mo yanda ditula la Senyonya ke a batlang ka ya lona bo mogolwane mona ke a bodimo eketse a ka ke Senyonya gale ke tsena ne di nyonya kana go eo bitso rena ke a ke tla ba Senyonya ntate yanda hey ke a utlwa gore le phile ditshepe ka mono ntate
ebe ka nnete o re tshepisa eng? tate o be haholo ntho ka mono ke potsanyana sa ntheng ka nnete mono ke ntse ke re bo maitekatekane ba lo itikela o tla bona la ba fihla teng ka ho fela dikanta tsohle ka botjhabela bogwale le boya nne bae Yanda. ba tla ikukela gona o etsala jwang ga se bjala bo ka ba boketa bo ke tsitsane ntwene ka mono nta le ha e ba go ihlile ke potsanyana sa ntheng Ho be ho. ntate wa Ke ntho e ikgethileng ka lona e fapaneng le basui ba bang. Ko ga o so sheba hona jwale. ntho di ngata ntate wa ka Yanda. ntho di ngata haholo di ngata tse fapaneng Yanda. le basui bao ba bang ha ile le mosena e bile e fapane haholo Yanda. ya ntate Jwale wena ke nako e kae o le lebaleng le? le mosena ke sa bobedi sena Yanda. ke la ka ba mono mabaleng ana ha malome ana a entse boemo bona mofuta wa Yanda. pele Ke a lebitso o mang, o tswa kae, ho etsala jwang ka wena? o ya ntate ke mampho ka madumane mo ke tswalang ke kgaitsedi ya ntate mahala ka nyaka bokong ha suana Eya. Ebe wena o ka reng hona jwale? Ha o bapisa lebollo la lona nakong tseo le la hona jwale. a tshindate nakong tsena le se le fetohile haholo nna ke ile ka bolla mane bakanyeng mane ha ntate o thwe ntate Ntelane ngaka ya ka neng ntate Makgwala e leng ntate moholo wa ntate eno ke leng pele hae jwale nna le heso ke botse ke le mombananeng Eya. ke le ka utlwa ke le rata empa hona tjena nna ke bona hore a tjhe o le fetohile ebile motho o teng mona ka di-radio e ke sa mo batleng a buang lebollo la rona empa ke sitwa fela ke hore ke ya di-radiong le nna nke ke o bua ka tlho ke tsebe ho letsa hore ntate eno le bomme ba ne ba buang lebollo la rona ba ka ba kgalengwe ka thata nthwena ya rona jwale o sothwe le phetluwe Jwale o nahana hore ho ka etsiwa jwang hona jwale tje hore le boele boleng ba lona hantle? a tshane ke na le matla hore nka ka ema ka bua le batho ba di-radiong ba ka ba bue taba tsa di-radio ba tlohele lebollo a se papading mono ba ska ba bua ka lebollo ba nke makolwane a bine ba nke ba le ba bine e seng ba bue taba tsa rona ba re tlontlolla Ke a leboha.